Hello, Lincoln parents, students, and community. With just a few weeks left of school, we're excited for some upcoming events. We'll be finishing up our diploma program examinations, as well as wrapping up construction on our Innovation Center. We have our variety show, we have our Night of Lights coming up, and of course, graduation events as we finish up the school year. We also wanted to reach out to let you know that starting this weekend, there's going to be construction on the Saprissa Bridge. There will still be lanes of traffic open in both directions, but we are anticipating some delays. Our transportation team is going to be monitoring the situation closely and making any adjustments as necessary. But for Monday, we're planning on the same pickup times, and we will be adjusting from there. So we hope you'll keep that in consideration as you're thinking about travel plans starting on Monday. That construction is anticipated to last for an entire year. So we'll keep you up to date on that, and we hope that you all have a wonderful weekend, and we look forward to seeing you in our events wrapping up the school year. Hola padres, estudiantes y comunidad de Lincoln. Es un gusto saludarles y con pocas semanas que nos quedan en el año lectivo. Nosotros estamos terminando los exámenes del programa de diploma del Bachillerato Internacional, terminando construcción en el Centro de Innovación. Tenemos varios eventos en estas semanas, la Noche de Variedades el 20 de mayo, la Noche de Estrellas, también las ceremonias de graduación y otras actividades muy chivas que van a terminar el año. Además, queríamos mencionar que empezando este fin de semana van a empezar construcción en el puente Saprissa. Todavía habrá carriles disponibles en ambas direcciones, pero sí estamos anticipando algunas demoras empezando el lunes. Entonces queríamos avisarles de eso. Nuestro departamento de transporte va a estar monitoreando y haciendo ajustes según sea necesario. Pero para el lunes estamos planeando los mismos tiempos de búsqueda y entrega de los estudiantes y estaremos en comunicación cualquier ajuste necesario. Así que gracias, buen fin de semana y espero verles en las actividades del final del año en estas semanas.